¿Qué tal amigos de Geekstars? Muchas gracias por haberle apachurrado play al botón. Y pues el día de hoy vamos a ver un review sobre este teclado Thermaltake. Se llama Poseidon Z y vámonos directo al review. Podemos ver que está protegido con esta bolsita de burbujas que nos encanta reventar a todos. Aquí está el teclado. Y bueno, viene con su garantía. No la tiren, consérvenla. Y para todos los comandos y configurar tu teclado y saber cómo funciona específicamente, también tiene su manual, así que no hay problema. Este teclado es bello tanto fuera como por dentro, tanto hardware como software, funciona muy bien y se ve muy bien. Vamos a ver, este teclado tiene una combinación de colores de 16.8 millones de colores, así que no hay problema con que tu color sea favorito, ya sea rojo, ya sea rosa, ya sea uno de esos colores raros que ni siquiera sabemos el nombre pero nos agrada, este teclado te lo puede dar. Además de que tiene una tecnología que se llama Anti-Ghost. ¿Qué quiere decir esto? Que tú puedes teclear y no importa qué tan rápido seas tecleando, no se te va a trabar y las palabras no se te van a cruzar. ¿Por qué? Porque tiene una precisión de 1 milisegundo al teclear. Es muy veloz y reconoce el patrón que tú metas inmediatamente. Además tiene Brown Key. ¿Qué quiere decir? Quiere decir que no hace tanto ruido cuando tecleas. Eso es muy importante para nosotros que trabajamos en las noches, que nos encanta trabajar en las noches. No olvidemos la tecla Gamer, que deshabilita la tecla Windows. Esto es muy importante para nosotros los gamers, ya que muchas veces por error la apachurramos y nos saca del juego en el momento más crucial de la partida. Y gracias a esta tecla esto no va a pasar, pues como ya les dije, pues deshabilita la tecla Windows. Además de que tiene las teclas multimedia para los que les gusta la música, ya saben, play, pausa, adelantar, retrasar. Y una vez más me regreso a los colores. Una mención muy importante, a veces nos molesta mucho la luz del monitor y además agregarle la luz del teclado estaría bastante cañón. Para que esto no pase, el teclado está pensado para que bajes la intensidad también de los colores. Tiene una vida de 5 años o 50 millones de pulsaciones por tecla. O sea, este teclado te sirve, es muy funcional, te va a dar una larga vida, es bello, se ve bien, trabaja muy bien, es preciso, es rápido, es una chulada. Bueno amigos de Geekstars, esto fue el review al teclado Thermaltake Poseidon Z. Un teclado con diversidad, pues para todos los gustos. Y no olviden seguirnos en nuestras redes sociales, Facebook y Twitter, Geekstars Tips. Y nuestra página, es muy importante que la chequen, es www.geekstars.tips. Hay artículos de tecnología, hay artículos muy padres que pueden checar para informarse, aparte de nuestros reviews que hacemos en YouTube. No olviden suscribirse, no olviden compartir este video por favor, ayúdenos difundiendo el canal de Geekstars. Vamos a tener reviews mucho más padres, mucho más interesantes, más artículos, todo eso que nos gusta a los geeks. Muchas gracias, nos vemos hasta la próxima. Adiós.